koene kiarigoririe nse rie bonus ase mwako iga korenganiwa ni chinse mochinde ime ya Kenya nigo bono abaremi abarai nabo iga babwatani bekemerie kyogie cha ebe murunganeire asoko gwa we bonus yoko nigo bono aba director be cha ya basweta bisi barwete ira yogo chego kinya engeria aso muremi ase korende taraikira na gwikira boniga Ensoko TV nigo bono ritkoria rero ekumurekero kugwa gwekemerie kyogie cha nabo igo orboti asorboti origaro kubwata orwariganirwa no murikito Steven Nyariki Amaborio amatindi no kogechiwo konene nigo kwenekiwe asabaremi ao bagusibe kemeriye chae maiga yorogongorwa gusi kobosie ko asowakano we bonus korengana no mtandao KTDA factory entangani kageire goche koriera igoro neria kororogongorwa Eastern ya Rukiriri iwe kagerete goche koriera chishiringi 52 nuguta isano ekero echa Nyamira factory ya Kibirigo erariere chishiringi 13 factory ya Nyansiongo chishiringi 12 factory ya Sanganyi chishiringi 12 factory ya Nyangoba chishiringi 22 kere factory ya Yanjore chishiringi 13 ase county babeka ina ya Kisii factory yogembo ni kagire goche koriere 12 kere factory ya Itumbera liere 11 factory ya Nyamachi 11 kere factory ya Kiamo Kamaira liere shiringi 10 echaero ya kwete ngotogora tore pi okongo mogeni batebi nango togora tore chicha onye mbari kogenda batego totebia maya nigo ba tore tore bo sense gogo totebi ngane kene ngangongo dero tore tore ta munyaga iga inkiare koleta munyare ko mwetiense okongo mogeni seneta bono totagete kaguya itagendere ntotagete ba ingirie nyore ne ritukerimo monto go choro to kumusamba karigereti Omoseneta bwe county ya Nyamira irikyo kongo mogeni oyuko nyogote banga na igerra baremi nigo bono atamero morai bwense William Ruto asepona siyanse yechae Dr. Matiang'i alengo bis na alengo kalichiko twabwaterende korubunge yogo konye kemeliecha yecha ebona siyakinete ekere president irete chukura igado tedinga ntapanga kirimo mwegetegete akia tatanga tafanya nini tatengeneza chai mwewe tatengeneza maneno ya sukari tatengeneza sio mtaleta kose asirafa bye okongo mogeni ngoma tebiana kisi aseria bwatatige agenda borongeiga eseneti nerego etie bintu abolinga yechae yaito yachiete agocha gototebie samatanga mwanje tani abana shilingi 12 onye president yachire baka mumias orusi kibaza cya serikali obekeire abalimi bemesiye kibaza cya serikali bayiruye bonus badanya kwebe inkintu cyendo gikorusaniwe odutaye bonus yitoirane ese ya paradaki ekiagara ntusiri gyoshina ina tarikiro kitolendete ndo mugusi amenyagete nendo gekoro kwebo bonus ababwatani bande nigo bagendere komochia ba director bechae ase korengana na baro bakweranga niga ba director bo bangaine to mugusinga kere baraswabisi nigo barachego ike bonus chishiringe 50 yigo ikabone taraikirana nani nyina yita toko nyorerera boiko yogari ebako ye bonus ya 57 shillings nduse itoga nero ni bachede ko byata bakora shiringi 12 ego intento de sacar abantu baituga abanyamira no basabisa zamanje ekermobuge abantu bisi banya rekomendera chibesa wecha ke next week tutadaba director voice bibali barenge in charge yechae baichega batebinya chibesa chechae chachetewechi nwana ba director aba bachete me bathe bagoche ekura yani kilo 50 shillings takirone gatwanyote ekiro omwana omuremi akayego jia shilingi chire 13 shillings no bosoku sana ejikirese sana abaremi nabondoche abantu abangi bari uja kunyakwira bana school esali ntuga igagusito dependent ya magana yechae omukito bwoko bariya ba director bechae nigo tuomera ekera ba director bange twatema ko bariya banga gukwanera ingwana igoro ye bonus Steven Nyariki Mbunde Ensoko TV Nyamira.